الزول في الاول. السلام عليكم، j'espère que يكون بيان. وقبل هذا لا فيديو هاكي اون دوموندي على حاجه. جو لا دوموند تري رارمون، اكستريمون رارمون، اتابوني من لاشين. سي لو مومون باش تسوتوني اتابوني من لاشين، خاطر خير راك توالين لي فيديو بلوس دو 60% توالين لي فيديو سون با ابوني. دونك سي لو مومون ثروه دو فير ان جيست et de s'abonner. Voilà, ça ne coûte rien du tout, c'est gratuit. C'est la meilleure façon de soutenir la chaîne que de soutenir Minkin. Première information qui n'est pas officielle mais qui est officieuse. Ça va être officiel dans quelques moments. Quand ça va être officiel, en détail, c'est la non-participation de la GSK à la CAF. La GSK ne va pas jouer à la CAF. La GSK mène la bouche. On la verra à la CAF. Parce que la fédération a décidé de continuer la Coupe d'Algérie. Donc la Coupe d'Algérie, c'est du tennis. Championnat national, c'est du football. Mais aucune relation. Donc on fait mal. Est-ce que comment on gère le football, monsieur Zchi? On n'a pas compris. On n'a pas compris les prérogatives. Des fois tu décides de Zchi, des fois tu contre le ministre. Après le ministre, des fois contre. On fait mal. C'est فهمت غير دير انا يثون ويك تديسيدي. ويك تجيرين الفوتبول. Le deuxième point, d'ailleurs c'est pour ça que la vidéo c'est le deuxième point et j'espère que je sais que j'aurai pas le temps باش ندير كلش مي خاصو دينا كلش on aura d'autres vidéos وغادي نكمل لي ديسكوسيون عندها تحبس لا فيديو هي تنكمل ابري سي با ان بروبليم. Les supporters se demandent le recrutement des grands noms. GSK c'est un grand club وياخذ دو غران نو. جيبوا لنا لعابه كيقارن لي سبيسياليست الكذب. ليكيب إليندي لو كلوب إليندي qui a recruté de grands noms. Je pose la question, هاد السقسيه نيمبورت كي الجزائر روحها السود روحها الاست روحها الويست روحها النور روحها السونط روحها باردو لالجيري زعما روحها تونس روحها مرة اسنيني dans les 5 dernières années. Quel est le meilleur joueur algérien? اديني نك عبد المؤمن جابو sans hésitation. meilleur joueur algérien لوكال حملنا تاقي لوكال محليين حملنا ما يحملش بن شيخ جابو بوثيد مولوديا سي لو كلوب ينفيستينوك إليندي بوينت جابو بوينت دي جوار ذو هاي بوينت دوك لي ميور جوار لي غران نون لي نون يتقارن كونوا بوينت نيت بوينت ان افريكان بوينت فيست كلوب ادجوان رفيق صيفي بوينت ان انترينور ديبلومي كازوني مولوديا سي با بور كريتيكي المولوديا انا لي سيبورتور المولوديا سي اون رياليتي اكاثورا جابوا لا تي ليبيري لي غران اون توس ايتي ليبيري لان لي جوار روحن نانسن نو بايي با ليسينو ترونكيل ناس نعيا لا ميديوكريتي اكاثورا يا دي جون ديال المولوديه يلونس ان ابل قرنا سوفي الكلوب ليكيب ينفيستين دي سوم رهايم sur des grands noms, les meilleurs joueurs de l'Algérie, 0 titre, واثنين فايت وسعنا لنا التيران دارون طرينين لي جون لي جوار نسن لي سينيور وسعنا التيران دارون طرينين. دونك تاقي سي اون شوز تاقي لي غران نون دان اوت كوتي ليكيب كاردين لي ميم جوار اللي لعبنا في المانتيان لاني عدان le CRB يبو شامبيون يدير ريكروتي كون غرامون CRB يبو شامبيون سي خديم ستاكتيك في الوقت في لونطرينور وكاين الناس لي بروبليم CRB الناس لي بروبليم استقرنا عمراني لي بروبليم المولوديه باغ اكزومبل ان ويد السبان لي بروبليم سي لا بريس بالهداف كومبيتيسيون سي وي غيف البروبليم وي دون دي غران كلوب باسكو ça leur permet de vivre كشيبا العصابة ذويكي
تلقيني sur la presse. On va faire une vidéo spéciale. Vous aurez, ça va vous plaire parce que j'ai certaines informations. On va les dire. Au moment voulu, on va faire une vidéo sur qui est responsable, l'un des plus grands responsables de l'échec sportif et de n'importe quoi. Parlons du football, du sport national, c'est la presse. Et en premier lieu, c'est le HDF. Les HDF spécialistes dans la démolition. Les HDF, ils sont spécialistes dans tout ce qui est mauvais. Donc si vous voulez recruter de grands noms, voilà, vous avez le résultat. Devant vous, le résultat d'un club de l'année passée qui a recruté les meilleurs joueurs. Oui, ils sont où? Oui, non. Donc, le Rachidi, Karnakagi, c'est des gens qui sont manipulés par les journaux. Parce que les journaux, ils ont de grands noms. Les journalistes, ils veulent vendre des grands noms, mais ils ont des contacts avec des joueurs, je ne sais pas. C'est ça les grands noms. Il n'y a pas de grands noms. Il y a 1, 2, 3 très bons joueurs, oui. Mais de recruter 11 les meilleurs sur le championnat, ça n'existe pas. C'est pas. Pour faire des championnats ou des équipes, CSC, CRB, c'est pas des équipes qui ramènent un recrutement de l'Ohio. C'est des équipes qui ont eu un projet. Ils ont une vision de jouer un entraîneur. Janes Yakhdem, Janes Khalal Chouad. Les jeunes qui لقاسنا un grand entraîneur. Je suis un grand. شغل خدم لا ديفيرونس كاع ان غرون طونطرينور شغل سلي ديبلوم سلي معرفه اكو ان غرون نو شنو الديفيرونس كيفاش بغا دير ان غرون نو لي جون حوايج لا ان غرون نو لي جون حوايجين ان انطرينور فورماتور ان انطرينور ديبلومي ديك عندي فورماسيون غران كيسلحو دي جون ما كيديروا السينما كيسميتو كلام راك توارطا انت غراش عادي ديبلوم اي دينا ما كان والو واقي شغل ما جاب شغل يسعي سمبل لويس ذرو هاي ما دي اونطرينور سمبل لويس انت غرون انطرينور راح تحت اللعبة على راح